selimutan dosa. Yang kedua, dibukakan siang, nassabari namanessa makkita. Makkedai to panrita pahakikie, iya kongka masalah muhadapi, na de mulle selesaikan, istilahnya ruwet. Dessa kada kelo pabbunganna, okko sujud paccappurenna sempajang subuh monroi mangillau. Kongka gaga lurusu naja selesai, sujud paccappurenna sempajang subuh monroi mangillau. Aja naleppakang ilinna, atau ati mupake. Nabukkara ko laleng Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu duhur. Tapi khusus masalah. Iya tosi narekko sempajang loro, narekko tassela-selani de nagenna waramparangnge ipake. De namanessa pole dalle'e, engkai rami waja, nengka anak massikola, metokki mabbalanca, na de namanessa pole, makkedai to panrita, sujud paccappurenna sempajang loro monroi mangillau. Sidapi dalle'mu matteru. Itu sempajanna Nabi Ibrahim, wettunna isuro makkarobangngi anakna Ismail. Kemudian, iyanaro wettunna, iyatu Nabi Ibrahim, dua tu peristiwa maloppo na alami, tidak terhindar. Dena terhindar, lai tunu api. Yo koro kene. Iya, menurut guru Taqlisi dengan almarhum, saya pernah ikuti ceramah beliau tentang itu. Makkeda iyaro sempajanna Nabi maddioloe Nabi Isa massempajang, degaga rokokna, degaga sujudna, sikkiri di bawah. Iyanatu ampai Kristengnge ko massempajang naseng alena makkelong. Dena rokok, dena sujud, jadi okkomi ri lalenna elonna, napangoloi pangillauanna lao ri Puangnge. Iya Nabitta lenni, magi naleng. Naruntu'i malaeka'e ko langi pammulangnge, tettong makkasiwiang mappammula ipancajinna lettu kama lino tuli tettongni massompa lao ri Puanna. De nengka napisang. Menre'i Nabitta ko langi maduae, naruntu'i malaeka'e roko massompa lao ri Puangnge, de tosi nengka natokkong. Tuli roko siroko-rokona gangka kama lino. Menre'i okko langi matellue, i'tidal. Jadi, pitu garakanna sempajangnge, pitu to langi nonroi Nabitta leppang. Iyatona tu ampai anggota sujud itu ada tujuh, dua aje, dua uttu, dua lima, siddi ulu. Iyatu bilangan pitue makanja. Iyatu ampai tau matoatta riolo makkada, iya nengka dina, engka nomoro'na pitu-pitu, tappa makkada indo dui iye. Nasab de nacappu iduku kongkamu iye, manessani. Iya. Tapi kita coba dari, saya pernah mengamati itu dan mengkaji dari gurutta. Ini dari. Magi na pitu, Pak? Langi'e pitu susung, tanae pitu lapi. Dalam satu pekan 7 hari. Mattawapa ite kapitu to maccenne, massa ite kapitu to. Rakaatna sempajangnge 17, engka to pitu ko ri lalenna. Massempajangngi tauwe taggessai pitu. Pitungngesso umuru'na anana'e, ko jajinna suroi hakikai. Iya ko de musempa tambai pitungngesso. Ko de mopa musempa tambai pitungngesso. 7 taung umuru'na anana'e suroi massempajang. Kenapa tujuh? Jadi, tapi aja ini dibahas mana lo kono. Malasa rugi malu. Yang jelasnya itu ilmu hikmah. 7 taung umuru'na anana'e tama SD, 7 taung kemudian tama SMP, 7 tahun kemudian masuk perguruan tinggi. Yako 10 taung umuru'na barasa iko de nassempajang, nasaba yako 10 ya pagang 14 de nassempajang, makuttu tu matu menre. Tapi yako de nasabbo sempajanna mappamulai 7 lettu 10 lettu 14, namo de namusuroi massempajang, mattemma toni tu sempajanna. Jadi itu mendidik anak sampai 14, maksimal itu sebenarnya. Ko meloki pakai karakter. Jadi yang ini kan umur SMP kita masuk SMA. Jadi makko ngatiro kita perkembangan. 21 umurna, gangka 22 suroi mabbaine. Apa iyana de nabbaine ko tu gangka 22, okko pi 40 matu lebbi nappa me mabbaine. Iya. Teddeng syahwatmu menikah. Tapi iya ko nadapi 40 gangka 42, mubba itu memang melo mabbaine. Iyana tu ampai biasa tau kurang kana bainena na melo si mabbaine. Okiro monro, mubba memang tipe memang iyaro. Itu penelitian ulama, nappa makkeda gurutta, ite gare. Iya ko engka tau sogi yawana 40, wedding mananja kekayaannya tu layase. Tapi iya nengka tau makkotomi tu kehidupanna nadapi 40, pura dena nasogi iya tu namati. Makko memang tomi naro nakkattui Puang Allah Ta'ala. Itu penelitian ulama kita. Tapi tacobai gare, de sawakkada makko maneng, tapi tates gare. Iya ko engka bali bolata keluarga, tatitai umuru siaga na mappammula manessa menre dalle. Iya ko yawana 40, wedding tu madeceng matteru malingka. Tapi iya na 40 na toli makkoami tu, toli makkoami tu namate. Namo menre dalle na tetapi masih janno memang. Makkeda gurutta anu pura napattentu Puangnge. Itu pengamatan ulama. Kemudian, aja nu bahasa lagi, lokoro madodong nyawa itu. Makkuye. Jadi, iyaro Nabitta, nasaba engka memang nasempajang najama, apa manessa ji no alena naji ro mancaji imam ko Masjidil Aqsa. Na, Nabi na mancaji makmum, berarti mabbere jama, berarti pada engka nasempajanna to? Engka nasempajang. Iyami garakanna onna sempajangnge, okko mani tingkatanna langi'e nalai. Jadi, iya biasangnge sempajang, tania pakkasiwiang baru, pakkasiwiang mettana. Sipammulai engkana Nabi nautus Puang Allah Ta'ala, engka memang naparenta sempajang. Cuma engkani tau panrita makkeda, syariat salat nanti turun di masa Ibrahim. Apa Nabi Adam? Iya tu Nabi Adam, Pak, de'ni ada syariat. De'ni ada syariat Nabi Adam. Magai, de' tu gaga makkeda haram minnau, haram. De' gaga pi kalau minnau, de' gaga tau. Kan alena mopa. Jadi de' pa gaga yaseng makkeda de' nawedding minnau, na niga de' minnau, na alena. Kan begitu. Jadi de' pa gaga antara halal haram, pokoknya anrewe. Kemudian laiyawa ro matu Nabitta na nonroi mappassukku sininna ibadah. Iya lamanengngi sininna pakkasiwianna Nabi, nappa iyaleng Nabitta, namo iyaro itambai topa. Iyanaro ampai 50. Engka kitta biasa ubaca, engka mui rokko bolae mopa. Narampe okkoro okkui Ar-Risalah Muharrunah makkeda, iyatu sempajang subue sempajanna Nabi Adam. Iya sempajang loroe sempajanna Nabi Ibrahim. Iya sempajang assara'e sempajanna Nabi Nuh. Iya sempajang mangaribi sempajanna Nabi Isa. Iya sempajang issae sempajanna Nabi Musa. Wettunna ipano Nabi Adam pole suruga lokko lino. Suju millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala, de' nitarima toba'na. Iya mana naitarima toba'na, naingngerang mani Nabi Adam, wettunna melo tama suruga, engka oki okko babanna suruga. Wirinna yaseng pintunna suruga engka taroki, makkedai, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makkedai Nabi Adam, "Kinroi niga iya Muhammadur Rasulullah? Magi nengka okki monrinna asenna Puang Allah Ta'ala monro, berarti ini istimewa. Naingngeranna Nabi Adam iyaro baru ditegur oleh Allah. Naipodang, niga podakko iyaro asengnge Adam? Makkeda, de Puang, wingngerrangngi wettukku melo tama suruga, engkai okko babanna suruga tulisan itu tertulis. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dikede de murampe iyaro asengnge Adam, pura de utarimai tobakku. Iyana mancaji agguruang, makkedai tau panritae, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Nasaba ipodanni Nabi Adam okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, dikide de muteppu iyaro asengnge Adam, pura de utarimai tobakku. Iyanatu ampai de'gaga sempajang messa narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Sempajang apa ko? Megi massempajang to mate, tetap ke salawat. Tahiyyae wajib dua ni, syahadat ni siba salawat. Penutupnya salam ke kanan yang wajib. Iyanaro nasuju Nabi Adam wettunna itarima toba'na, akkaduai suju ri olona Puang Allah Ta'ala. Sujud pertama sukkuru'i itarima toba'na, dilepaskan dari selimutan dosa. Yang kedua, dibukakan siang, nassabari namanessa makkita. Makkedai tau panrita pahakikie, iya ko engka masalah muhadapi, na de mulle selesaikan, istilahnya ruwet, de sakkeda kemui pabbunganna, okko sujud paccappurenna sempajang subuh monri mangillau. Ko engka gaga lurusu na jea selesai, sujud paccappurenna sempajang subuh monri mangillau. Aja naleppakang ilinna, atau ati mupake. Nabukkara ko laleng Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu duhur. Tapi khusus masalah.